menjua-jua man banta kerina membre si kelengi Tuhan si jadi bahan PA mambre guna tanggal 28 Maret seh 3 April 2020 sada enda ibuat ibas sada Timotius 6 ayat 10 pitu seh ayat 10 siwah bagenda nina kata dibata man banta kerina. Ajarkanlah kalak baya ibas erta doni gelah ola meganjang ukurna dengan gelah ola ia ernalem man erta ertana sila tetap eme kini baya kena tapi ernalem lah man dibata si mere alu melumbar kerina keperlunta guna kesenanganta. Ajarkanlah gelah idalan kena si mehuli gelah baya ia ibas perbahanan si mehuli gelah git ia mere janah meriah ukurna mereken silit ibas ia man kalak si deban alu bagi ipepulungna arta guna dirina si banci ia rap kena ibas paksa sira gelah idatna kegeluhan si tuhu-tuhu. Amin terjang jenda si jadi bahan renungan mambre ibas minggu enda. Si jadi tema PA mambre ibas minggu enda eme baya ibas perbahanan si mehuli. Tujunna lit 2 si pemena gelah mambre mata pentingna mereken pengajaran entah pe persingat man anak-anak ta bagi pi sapi-sapi mambre maka ola meganjang ukur dengan ernalem man ertana. Si peduakan gelah mambre nuduhkan usihan man anak-anak na bagi pi sapi-sapi mambre karena kecibal geluh si mehuli maka idat me kegeluhan si tuhu-tuhu. Mambre sini kelengi Tuhan ibas paksa kita ngenanami kesulitan kesusahan dengan perbeben insengi si pemenakel si darami kita guna nampati kita darat ibas perbeben tanari. Apakah kini bayakan ta entah pe koneksinta kekuasaan ta atau dibatanta mekatep kel melala kala si terperangkap ibas pola pikir si salah eme sen banci nukur krina nasilit ibas doni indah padahal KIP silit ibas kita eme si kerajangan dibata seh maka arus kita tetap erpengandes ernalem man dibata si mada kerinana. Perpulungan sini kelengi Tuhan mambre sini kelengi Tuhan ibas pustaka si badia labu pernah lit larangan manusia guna jadi baya silit eme persinget man kalak si baya silit di tengah-tengah perpulungan Tuhan. Si katakan ibas bahan renungan tas kalienda eme gelah kalak baya silit ibas ia arta kini bayakan ulamin meganjang ukur dengan ula ernalem nandangi arta kini bayakan nah. Ernalem man kini bayakan artina menjadikan arta kini bayakan jadi prioritas kegeluhan. Mambre sini kelengi Tuhan mekatep manusia cenderung mempercayai sumber daya mereka bukan sumber daya Tuhan. Sebab perlu disadari maka arta doni enda mahal si semu dengan labu menentu. Banci saja sendah bayak kita tapi pagi lesap kerinana alulas harap. Enda banci si ingat uga kisah Job duduhkan maka arta panci keri kerinana ibas sadawari kelenca. Maka selaku manusia harusnya kita tetap ernalem man dibata. Sebab dibata si mada dengan dibata si merekenca guna si pakekan guna si nikmati. Mulai kin doni enda itepa dibata. Sehingga tumbuk doni enda pe pagi. Labo sada pe terlepas ibas karya dibata. Makar kita kan menyadari hal si Paulus teruskan telah nasihat man Timotius. Maka kalak bayak EP harus tetap ibas ia
lit kini ulin. Sah maka kini bayakan na tetap jadi pasu-pasu man kala si deban. Andi ibas bahasa Indonesia, telu hal si harus tetap lit si jadi pedoman man kala si lit ibas ia arta kini bayakan, eme terus berbuat baik, siap untuk berbagi dan bermurah hati. Ijenda Paulus ngajuk Timotius guna meritakan man perpulungan karena kini bayakan ibas perbahanan si mahwi. Sebab makatap kal mamre sini kalaking Tuhan, adi ngerana kita karena kini bayakan, niskal artana secara materi ngan siakap, arbanca-banci kala igelari kala baya. Tapi kini bayakan ni, banci berupa pengetahuan, pengalaman, karya, prestasi, hubungan, koneksi, jaringan, bagi terlebih-lebih kebajikan entah pe perbahanan si mahuli. Maka sia-sia kelenge kala silit ibas ia iberikan di bata kebayakan secara materi, tapi labu ipergunakan na jadi pasu-pasu, terlebih-lebih labu igunakan na guna membangun perpulungan Tuhan. Sebab kini bayakan rehana ibas di bata nari, maka harus ipake guna kemuliaan di bata, labo guna peganjangkan dengan pahaga bana saja. Adi si idah maka makna kebayakan sekali enda jadi relatif entah pela bolit ukuran si pasti. Sebab melala kala si bayak secara materi, tapi penggajapan na maka ia lit ibas keadaan musil entah pe kekurangan. Sah maka kala si bagai mesra kelekap na mere, mesra keliakap na nampati. Tapi ibas si sisi deban, lit ka ngekala si siti kel secara beligan kini bayakan materina, tapi gijap kena maka kegeluhan na enggo bayak. Seh maka tetap ia ngasup mere dengan nampati kala si deban. Maka mamre sini kelengi Tuhan, payo kel kata kuan-kuanan 10 sada ayat 24. Lit kala si melumbar mere, tapi tambah-tambah kebayakan na. Lit kala degil, tapi tambah-tambah kemusilan na. Artina, arta labo banci si monopoli, labo banci si kuasa, si pepulung, si pegungun, si kerai saja. Tapi isuruh kita guna mere dengan berbagi man kala si deban. Adi ibahana maka labo ngenca kebayakan ibas dunia indah sialokan, tapi kebayakan ibas di bata. Maka mambre sini kelangi Tuhan, si ingat bahan renungan tak indah, sada pesan, sada surat man skala Timotius, kala si jadi anak rohani, entah pe utusan si ibahan Paulus, guna meritakan berita si meriah. Ibas bahan renungan tak indah, surah-surah Paulus man Timotius, selaku serayan Tuhan. Maka serayan Tuhan, la banci mehangke, la banci segan man kala si bayak secara erta. Amin kin pe, tuhu-tuhu bayak, belin kel tuhu beligan ertana. Tapi sekala serayan Tuhan, harus tetap pangerana dengan persingeti ia. Bagi pe sekala serayan Tuhan, harus tetap mempersingeti mankala si bagi gelah tetap berwaspada nandai kesombongan dengan sifat biak ngandalkan kini bayakan na saja. Sah maka ulamin jadi ia bayak secara arta, tapi lah bayak secara kini ulin perbahanan si mahuli. Mamre sini kelengi Tuhan, ibas wari indah, erlajar kita karena siye, labungan ca kita, tapi sisahkan nandangi anak-anak ta, nandangi teman geluh ta, jana si cidahkan ibas kegeluhan ta. Adi inggo si pahami, kai kin artina kini bayakan, maka labungan ca terjeng erta,
prioritas geluh ta. Eilanai kubas kai-kai secara materi. Dengan terlebih-lebih asasie. Labongan ca si berikan kita man anak-anak ta. Man teman geluh ta. Labo soal erta piga beligan rupiana. Tapi soal relasi, soal kini ulin, soal pemetah bagi pe kini bayakan si deban. Segala tuhu-tuhu erguna dengan jadi pasu-pasu isi jabuta i tengah-tengah geluhan. Bagi pe terlebih-lebih selaku mambre moto na eime mambre erdiate mambre erpemere. Lakukanlah si mahuli si sentu dura singina ate di bata. Labo salah kita ardahin erbintuas menggegah encari jadi kalak bayak. Tapi labo sie jadi prioritas kegeluhan ta. Dengan si pakaikan kai silit ibas kita pasu-pasu di batai guna jadi pasu-pasu man kalak si deban. Sebab nilai Yesus bas Matius 6 ayat 20. Tapi pepulunglah arta-arta i surga. Sebab i surga lawan ci ipan nget-nget tembesin dengan itangko pinangko. Tuhan si masuk ke tanah. Tuhan si masuk kita kerina. Amin. Bujur man bandu si enggo reh ku channel kami indah guna radu ras alajar karena kata di bata. Mindo kami alu kini terukan ukur gelas subscribe du channel Enda, janah like du konten Enda, rikutkan ulah lupa tamandu jempol du bas loncengna gelah i alokan du rusur pemberitahuan kena renungan-renungan baru dalan-dalan tak resikap nehken bagi megikan kata di bata ibas tetep mingguna bujur mejuah-juah man bantah kerina.